Tini tam bagwi omo hai program khaijak kha, tamno twi bahai aswk bisi. O, hambai norokno, tai jotono no hambai rwo. Eko tini khe chini Jampui Jola PHC hospital o, TSR rok 7 battalion ni wngwi nai borok oro eko buphang rok kainani sap sutra rok khlai phaio. Aboni bagwi eko oro chwng jotono manjak kha. Tei borokno bo belai kheno hambai ma rio chini hospital ni wngwi tei ani bektigoto wngwi bo borokno hambai ma rio, aswk ta. Omo hai hospital o omo hai samung kaham nugwi mane bwskango norok tei tamo mane step romnai ba bomo hai uansuk? Chwng uansukmani to omono, teibo kaham khlai mannani bagwino teibo kahamno wngthung hwnwino chwng kha khaio. Bwskangni salrogo bo obo hai khe borok teibo chwngno chubanai tei borok bo samung kaham khainai. Nini bumung khe tamo wngkha? Ani bumung khe Sadhana Debbarma. Hospital ni tamo khai nang kha? Ang khai sister rokni in charge. Yes. Oro Jampui Jola PHC o bai miliwi o jaga o chwng buphang kailaikha, tei logi logi chwng oro Swachh Bharat Abhiyan bo khaikha, jate hospital ni complex rok sap sutra tongna wngthung tei buphang kaimani tei oro naithotok khe wngthung, poribesh rok hamnani bagwi chwng oro chaitogwi o chwng buphang kailaikha. Hwnkhe tei aboni logi chwng hospital no belai hambai ma yaphar, borok chini kok khnaui borok chwng bai miliwi obo tini program chenglaimani bagwi. Tei program kaham kwrwng khe chwng okholaikha. Thinango chwng chap chaichoknai, tei oino jaga rogo bo chwng sap sutra tei buphang waphang kainani bagwi chwng chaitogwi tongo. Chwng abono jari tongnai o je samung tangma rok. Hwnkhe sir, Swachh Bharat eba buphang kaimani yagulo tei kubun step rok ba samung bwtang rok romjak amo hai twi tong ba cherai khonai rokno khata kolom baknani ba oino kunu kubun samung bwtang amo hai rok. Oboni logi logi chwng admission camp bo khaio je interior ere bising basang ni jaga rogo manwi je nangmani manwi khini rok chwng rwo tei je sikla sikla rokno chwng mane awareness ni bagwi, saimana bagwi chwng drugs rokni chaya manwi rok, chana di rok hwnwi kaham tongmungo tongnani bagwi jotono chwng abo tei main hwnkha khe accident rokni, je helmet sara rok chalokmani aboni awareness bo chwng khai tongo. Chwng teibo aboni bagwi chwng awareness. Tiprasa amchaio drugs chamani eba suchi yormani bisi khlai nukjak tong percentage, hwnkhe obono romwi bwswk kora khlaiwi samung bwtang romjak tong? Chwng to mainly to chwng awareness no chwng okobo awareness khaio tei abo jodi chini bwskang rogo chwng kwlai khe chwng abono detain khai romwi local PS o chwng hand over khainai. Hambai sir. Belai hambai. आज ये 7th battalion TSR यहाँ पर एक स्वच्छ भारत अभियान साथ साथ वनो महोत्सव प्लांटेशन दोनों का अरेंज किया है। And particularly we are thanking to doctors of this hospital, Jampuijala Hospital. They are actively participated in this event. और हमें इतना अच्छा लगता है कि इस एरिया में TSR, 7 battalion TSR जहाँ भी देखता है कि कोई ज़रूरत है तो वहाँ पर initially, because we are the first responder in this area, तो हमने सोचा कि जितने भी public places like hospital और स्कूल्स और community hall, anganwadi centre, यहाँ पर क्यों ना लोगों को अवेयरनेस दिया जाए कि आज हम एक पेड़ लगाएं तो ये हमारे लिए नहीं लगा रहे हैं, ये इन फ्यूचर के लिए जो हमारा नेक्स्ट जनरेशन है उनके लिए लगाया जा रहा है ये। और अगर जिस ढंग से आजकल डिफॉरेस्टेशन हो रहा है, जंगल को काटा जा रहा है, तो उसको रोकना बहुत ज़रूरी है। अगर एक पेड़ भी काटा जा रहा है तो आपको इस ज़रूरी है कि 10 पेड़ लगाया जाए, ताकि आपका फ्यूचर जनरेशन बच जाए, नहीं तो आगे वाला जनरेशन के लिए ऑक्सीजन मिलना भी मुश्किल हो जाएगा। तो ये एक नोबेल जॉब है। तो साथ में हमारा मेडिकल स्टाफ हमारा साथ दिया है, तो हम उनको धन्यवाद देना चाहते हैं। और ये हमारा एंडेवर रहता है, ट्राई रहता है कि हर कॉर्नर में पहुँचे जम्पुईजला सब डिवीज़न के, ताकि लोगों को अवेयरनेस करें, साथ साथ उस एरिया को फॉरेस्टेशन करें और लोगों को ड्रग एब्यूज़ के बारे में समझाएं और बच्चों को कैसा सिक्योरिटी फोर्सेस में शामिल किया जाए, वो सब हम डेवलपमेंट का काम के लिए हम दिन रात मेहनत करते हैं। और जो टीएसआर को प्राइड ऑफ त्रिपुरा बोला जाता था, और उसको हम मेंटेन करने की कोशिश कर रहे हैं। और इसके साथ मैं मीडिया पार्टी को thank you बोलना चाहता हूँ। आप हर कॉर्नर में पहुँचते हैं और ये मैसेज को दुनिया के सामने पहुँचाते हैं, ताकि आज का एक पेड़। Thank you. Thank you.